Omuhimu mwana sini ya ukaya e daula ya Chine kaidja paro rantsi uhimilia e Komori, no usaidia e Komori harumwa ya nabuzo ntsi pia. Rangu e mendele usoni, rangu limundo lahe ntsi, rangu e misomo ya hadju, leo ngedjao harumwa unono. Wa Chine, harumwa ye dunia kamili, yatekeleza ya ukaya ngeladhimuo wandru wende na uhifadhwi ye Komori nene bungu la coronavirus. Iho ndo hekao, baanda waono afdhali ya ukaya wandru wahifadhwihe ne coronavirus. Ye president mwishi yende shezi. Arongoa ndru pia ngwahima uhulu. Holiho, wanu ngwawalao ne coronavirus, ye Chine hadusa mhono haonesa ukaya ngudjo usaidia e Komori, le dalao la wana ne coronavirus, ha ukaya eke Komori ipvono, na ne Chine ngedjo pvona. Enga mngasi mubasharatan, hunu aéroport, ili ulahiki le dalao linu. Mahala ikao madali ukaya, e madhwamana wontsi pia, wesa ngwadjihundrao, harumwa e aéroport Prince Said Ibrahim. Mana mleka hu, ngamzidungao ya mvi isa ndjia. Ama wakati mshashi pvanu, ngaridjo wona e madhwamana wahe daula ya Komori. Namwone sani kaya rangu e mawakala waswili, mawaziri, mustashar, madhwamana mtukufu wahe aéroport, bwana Yasser Athouman, waswili wadjau, magouverneur weze zisiwa zahatru, rangu Mwali na Ngazidja ngwadjihundrao pvanu. Zinu pia hatsaha, hau pvamoja waonese la furaha ikao ngwaoniyo, baanda e Chine yaonesa yatimizi ola unanya wa kweli, wa mdungano msharikiano ya Komori ne Chine, na ndo hudja leo yahifadhwi e mwana Mkomori nele bungu la coronavirus, ha hwenda yamnike dalao linu. Waangalizi watukufu wahe she isiwa sha Ngazidja, harumwa bono la Ngazidja, harumwa ne sana ya ukaya ngasi mubasharatan harumwa gouvernorat ya Ngazidja, ili hudja hau pvamoja wandru wadunge mubasharatan omdjo wahe ndrege ikao nde yabaliya e vaccin, ande dalao ikao ngalidjao lihifadhwi e mwana Mkomori nele bungu la coronavirus. Hamana mnekao ngamdunga harumwa ne sana ya ukaya, haonesa utukufu mudiri jimla wahe aéroport ya ukaya inu fikra ya uka ndrontsi pia watsanganyiha pvamoja, wandru walahiki le dalao linu. Waziri wahe unono, mwandzishi jimla wahe sirikali bwana Idarus, wontsi wadjihundra pvanu o usiku wa leo, haulia wakati wa daula ngudjo hudja ndena gouverneur wadjo walahiki le dalao linu. O muhimu ngamwona ukaya watrangazadji wontsi pia wadjihundra pvanu. E sirikali ya Ngazidja, emba matrangazo she isiwa sha Ngazidja, wontsi ngwadjihundrao leo harumwa aéroport Prince Said Ibrahim, haudunga e ndrege ikao ngamwonao. E ndrege ikao ibaliya e vaccin, hau ibaliya le dalao, ikao ngazidjao zihifadhwi e mwana Mkomori nele bungu la coronavirus. Sichuan Airline, Sichuan Airline, inde ndrege ikao ibaliya e matsandjo yadjao yahifadhwi mwana Mkomori nele bungu la coronavirus. Sichuan Airline. Ramba ndo wangalizi watukufu wahe mba matrangazo she isiwa sha Ngazidja. Ngalidjihundrao hunu aéroport Prince Said Ibrahim, ze lera zinu mubasharatan. Hahudja wandru walahiki le dalao ikao lisaidiwa Komori ne daula nkuu ya kiwandzani ya kiunanya ya Chine, ikao, rimade yani ya ukaya, rangu mwaha 1975, ye Komori kaidja henda na hwepva harumwa omvuli na unesiziwa la mahaba na unanya wahe daula ya Chine, ha uka Chine, hahimi rangu mwaha 1975 yakubali uka ye Komori zisiwa zine, hata leo inu. Rangu omsomo, rangu emalezi, rangu zehazi, rangu mabundo yontsi pia ya ntsi, ye Chine ihimilia ye Komori kaidja parwa ipvadingo. Yo ndo maana ikao usiku wa leo, ngamwonao ngoda hunu aéroport Prince Said Ibrahim, ye omdjo wahe ndege ikao nde habali ya ze vaccin, ye mashandjo yadjo hifadhwi mwana Mkomori, yadjo yahi, ye biaho ye mwana Mkomori, yahifadhwihe nele bungu la coronavirus. Sichuan Airline. Hatekeleza emiadi ya unanya ikao raisi wahe daula ya Chine ne sirikali yahahe waonesa ha pvamoja ukaya ngwadjo saidia ye Komori ndele dalao la uwana ne coronavirus. Leo ila yala mahadisi, hau rambe ila miadi ikao ye Chine harenge usoni mwe raisi wahe daula ya Komori, Al-Imam Othman Ghazali, hatekeleza, nande apvo ikao wanu rizambao, hesa hapveha ila ndege. Sichuan Airline isa itria emindu. Ngamwonao wangalizi watukufu ya ukaya pvanu rizambao, ngarilindiao omsisiwa wahe emashandjo, hau rambe eze vaccin, ikao ndezidjao zihifadhwi emwana Mkomori nele bungu la coronavirus. Mahala ikao ngaridjo lindia omsiho wahe raisi wahe daula Al-Imam Othman Ghazali. Harumwa muda mfupvi, ye raisi wahe daula. Hafla hii ndio kwa kwanza huu ni wazi wa huu ya serikali. Ikao nde ulo na ijukumu leo ya huwa wahe coordination iwanao no wade wa coronavirus. Kanisa lilo ama hafla hii. Uangalizi harumwa dakika ntsashi pvanu, ngarulindia omdjo wahe sirikali ha hudungana na mheshimiwa Al-Imam Othman Ghazali, raisi wahe daula ya Komori, yaani madhwamana wahe libalozi, jumba la kibalozi lahe Chine, ntsini mwa mvuli wa bibi gouverneur Farwata Mhudin, ili wadje wahiki ledalao ikao ngalidjao liauni lihifadhwi litiniye baho ye mwana Mkomori. SGG wa sirikali ya Ngazidja, bwana Idarus. Deren. Mono coordination, yaani mono le kungumanyo ikao nde lahantsiwa latrendelwa ni SGG Idarus. Ikao nde leo na ufikiri, na upanga, na mwano nele bungu la coronavirus ngwendao walahiki o mdjo wahe ndege inu, baanda yapvo warenge e mashandzho yanu. Romba uke mashandzho yanu yadufai o Wakomoro, insha Allahu, ngwadjaanliye o Wakomoro hifadhwihe lele bungu linu. Ngamaanisani ya ukaya pvanu rizambao ngasi harumwa aéroport Prince Said Ibrahim. Waziri, nana wadjau, raisi wa le shama la wananya la Komori ndzima, wahisa wadjungao harumwa itarmaki. Harumwa wakati mshashi, ngaridjo ona ujumbe ikao utolwa ni daula mkuu mwananya ya Chine, ikao nde habaliya ze vaccin, hau rambe nde habaliya emalalao. Ambassadeur wahe daula ya Chine. Isa kudjihundro omakazini hunu, aéroport. Ili nda yadjalahiki wadjau le dalao linu. Ujumbe ikao ubaliya le dalao djau luvukishe owana wa Komoro, rambao vaccin contre le Covid-19, isa na unanya lahe. Ne waziri wahunu, hali kadhalika. Haulahikiwa ne wasi jimla wahe serikali bwana Idarus, ikao nde anikiwa e dhwamana, nde anikiwa e jukumu ya ubaliliya le kumanyo liwanao ne coronavirus harumwa ntsi yahatru. Enge pvo harumwa e aéroport Prince Said Ibrahim. Ye délégation hau rambe o ujumbe wa baliya le dalao wesa wasise mindru yahao pvontsi, ngariwaonao ukao ngwalahikiwao ne coordination ikao ngewanao coronavirus, ikao ibaliwa ni SGG Idarus. Baanda yapvo, wadjolahikiwa ne raisi wahe daula, wadjolahikiwa mheshimiwa du gouverneur, na